There's praises to you, God. There's praises. There's praises. Our great God. Hallelujah. Hallelujah. Singahlala phansi bazalwane. We may all be seated, believers. Ngiyanibingelela nonke egameni lenkosi. I greet you all in the name of the Lord. A special greetings kubazali bami. Ngibingelele Ubaba ngokukhethekile nomama. my parents, our father and our mother. Baba siyanithanda kakhulu. We love you so much Siyakholelwa kini. and we believe in you. Siyakholelwa kugqobo uNkulunkulu alibekile And we kini. believe in the anointing that the Lord has bestowed upon you. Bingelela bobaba, I greet all the fathers bingelela bomama, and I greet all the women bingelela leadership yala and ekhaya. I greet the leadership of this house. Ngiyacela bazalwane siyishayele izandla. I ask that we may please give them a round of applause. Bekungeke bazalwane kuhambe kahle kanje kungekho i-leadership e-strong. Things will not go as smooth if there was no strong leadership in place. Special thank you to ubaba nomama nge School of Ministry. Sibonge futhi ngokukhethekile kumama nobaba for the School of Ministry. Akusibo bonke abapostoli ababonelela ukuthi abantwana babo kumele bafunde bazalwane. It is not all the apostles who prioritize their kids going to school and actually learning. Kusuke kungumpostoli wempela That person shows that they're showing the attributes of being a true apostle nowenza umsebenzi wabapostoli. and who is indeed doing the work of the apostles. Ongathuswa igift onayo, Do not be afraid of the gift that you ongathuswa possess. imali onayo, Do not be afraid of the money that you ongathuswa have. imoto Do oyigibelayo, not be afraid of the money that ongathuswa you have. umuzi ohlala And do kuwo. not be shocked by the house But that you live in. obhekelele ukuthi kuchubeke umsebenzi But kaNkulunkulu. look at the fact that the work of God must continue. Ngithanda ukubingelela inkosikazi wami And I would bazalwane. like to greet my wife. My number one supporter. Uyena ongesekayo kokuqala kunabo bonke. Akusilula bazalwane uthi sowushadile bese uyaphinda uyabuya uzotshela inkosikazi ukuthi manje sowungumfundisi. It's not easy that when you are married, then you come back to your wife and give her the reports that now you are a Because pastor. it's not easy to explain ukuthi yini ukuba ngumfundisi. Ngoba kulula ukuchaza ukuthi what a pastor is after the wedding. Ngithanda ukubonga abantwana bami I would like to thank all my children bayangisupporta ngaso sonke isikhathi. who support me at all times. Especially uKayla Kakhulukazi uKayla. uyangikhumbuza njalo ukuthi phela ungumfundisi. She reminds me all the time that you are a pastor. And most of the time bazalwane if ever ngingazizwa kahle ngeke ngicele yena ukuthi ngicela ngikhulekele. Whenever I do not feel well, I always ask her to please pray for me. Ngiyacela kubaba nomama ukundlulisa nje kunombono engibe nawo bazalwane. There's a vision which I had and I would like to please share it with us. And the more ngihleli la ngezwa ukuthi uyangisinda. And the more I am seated here, I can feel that it is heavy. Okay, sometimes I'm a normal person. Ngesinye isikhathi ngingumuntu nje ojwayelekile. Sometimes bathi ngine drama. Sometimes they say that I'm very dramatic. So ngiyacela ke ningixolele kwi drama yami. Please forgive me if I may seem dramatic to you. Ebusuku baba ngibe nombono bengathi nginama dreadlocks. At night I had a vision as though I had dreadlocks. Bewamakhulu to an extent yokuthi bewafika la. They were so long to the fact that they reached at my back. Bengifuna umuntu ongathi angawaphotha kimi ekhanda ngoba bengingafuni ukuwagunda. I felt like I can have someone to thread them for me because I did not want to cut them off. Kodwa kukhona umuntu bekaloku angathi uzama ukuwagunda. And there was this person who was trying to cut them off. So mangivuka ekuseni I could still feel la bekahleli khona. When I woke up in the morning, I could So the still more feel where they ngihleli touched lana me. The more I'm ngiyezwa futhi seated ukuthi here, ngathi lo mthwalo uyanda. I can feel that there's this burden which is increasing. So Ingakho ngithi ngiyacela nje ukundlulisa abazalwane before ngichubeka. That's why I'm saying that I want to relay this before I continue. So nginalento bazalwane, sometimes nokufeel izinto, Sometimes I feel things. Sometimes I see things. Ngesinye isikhathi ngiyazibona. So kuyenzeka mangifila into mase ngiyikhulumile bese iyandlula. It happens that when I feel something and when I've said it, it passes. But sometimes kusuke kungasiye yami, kusuke khona umuntu mhlambe emphethe la ngaphakathi. Sometimes that thing is not only inflicting me, but I'm saying it because there's someone who it's inflicted inside the house. So it's up to you ukuthi ke so ungaconclude ukuthi ngine drama engakanani. Kukuwe-ke for you to measure the level of drama that I have. Amen. Amen. Ngishadile ke bazalwane, ngiphila nje impilo straight. I am married and I live a very straight and narrow life. Angidliswanga. I was not given a love potion. Ngithanda umkami I bazalwane. just love my wife. Ngisaba izwi. I'm only fearful of the word or Yes, revere the ngisaba word. izwi bazalwane. I only revere the Lithi word. iBhayibheli laba bebabambe uJesu ngalesikhathi ayobethelwa noma sekushiwo ukuthi akanasono, bathi bona hayi, igazi labo lakhe alibuzwe kithi nakubantwana babantwana bethu, bathatha isiqalekiso. The So Bible, whatever you are doing ngakho konke okwenzayo, iyatheleleka. it also inflicts Iyandlula, indlulele kubantwana and nabantwana goes to your bakho. children and to your children's Abantwana bami children. bahle kanjani sebathelelwe yimi. Look at how beautiful my kids are, and then they're afflicted by my sins. So ngisaba lokho That's bazalwane. what I'm afraid of. Asindluleni ke bazalwane. Let's go past that. Ngiyabathanda abantu besifazane, uNkulunkulu babusisile I kakhulu. love the women because the Lord has blessed Ngaso them so sonke much. isikhathi umuntu wesifazane mangabe umnika into Whenever you kuyenzeka give a woman something, ayimultiply. they have this power to multiply it. If ever umnikeza imbewu, kunikeza umntwana. Uma ngabe umnikeza a seed, they give you a child. Ungeza negrocery endlini ukwenzela imeal. If you give them groceries, they will produce a good meal out of it. Wamnika indlu nyana nje encane na wenza kube ikhaya. Whenever you give her such a small house, they will turn it into a home. So ngiyacela sibaphathe kahle So bazalwane. I request that we treat them very Wasmile nje well. ukunikeza inhliziyo yakhe. Whenever you smile at her, she will give you her heart. So nje that's why uyabona nje. Uyabona nje. You can also see for yourself. Uzongishaya ubaba. Uyabona siyamesha bazalwane. Can you see that we match well together? Simeshe ngeyibuko. Okay Even bazalwane, matching with our eyeglasses. ngiyathanda ukufundisa kancane. I like At the teaching. very same time kuyenzeka futhi bese kuthatha lenye into le engingayazi le bizwa bese bathi idrama yabo mase And then kuthatha there's idrama something futhi that overtakes me, ngiyacela which they call the ningixolele bazalwane. drama. And if it overtakes me, please forgive me. Silana ke itheme yethu ithi walking in God nature and will and Sikhuluma fullness. ngokuhamba entandweni kaNkulunkulu nasebuyeneni nasekupheleliseni kwakhe. Umuntu akahambi mosangakacathuzi. A person cannot walk fully without them being able to take a few steps. Futhi umuntu akahamba angakakhasi. And a person cannot walk without crawling. Nasensindisweni kunjalo bazalwane. Even in the believing system, that's how things are. Angeke nje uthi hayi ngiyakholwa. You cannot just say that I believe. Okay, iBhayibheli lithi uma ngabe siza kuye we must come believing. IBhayibheli lithi whenever we come to him kumele size sikholwa. Wonke umuntu uyakholwa. Everyone has a belief, But funa ukuthi uhlukanise ukuthi ukholwa yini. but you need to differentiate And where this lento faith lies. oyikholwayo bese uyaqala wenza ubudlelwane nayo. And whatever you believe in, then you start tending a relationship with it. Waqala wakholelwa entweni but wangabi nobudlelwane nayo ngeke ize ikusebenzele. When you start believing in something without a relationship with it, it will never So work there are for you. steps in everything. Ngakho-ke kunezigxathu omele uyithathe kuwo konke, Akuconnecta nento okholelwa kuyo. which connects you to whatever you believe in. First thing first. Into yokuqala nje, Luka 18 verse 1. uLuke 18 verse 1. Uthi uma ungumuntu nje He says when you are a person, ungakuyekela mangabe uyisilwane. we can leave you if you are an animal. Kodwa uma ngabe ungumuntu He says, but if you are a person, kumele ukhuleke. you have to pray. Kumele ukhuleke. You ought to pray. I love the Bible Ubese liyakugcizelela. because it emphasizes Lithi ungadangali. and says, "Do not despair." So before uzofika la ku God's nature and fullness usawalka. Ungakafiki nje Kungenzeka kwindalo udangale. kaNkulunkulu usahamba, you do not despair. Kungenzeka ungafiki nofika. You might even not reach that place. So we have to encourage you today. Ngakho kumele sinigqugquzele Ukuthi kumele namhlanje. wenze kanjani? That how are you supposed Ukuthi to walk? ngalesikhathi inyama iphikisana nomoya. That when the flesh is Yini izinto contradictory to ekumele the spirit, uzenze? what are the things you are supposed to do? Siyezwana bazalwane? So what is prayer, bazalwane? Okokuqala ukuthi sikhuleke. What is prayer? Okokuqala ukuthi sikhuleke. Prayer, it's a public declaration yokuthi there is a God. Ukukhuleka uyamemezela edlangalaleni ukuthi ukhona uNkulunkulu. Ukhona uNkulunkulu. There is God. Waqala nje wakhuleka. The minute you start Sowuqalile praying, you uyafakaza. have started ukhona testifying uNkulunkulu. ukuthi there is a God. And i-prayer kumele kube i-event. And the prayer is not supposed to be an event. Siyezwana bazalwane? It's communication with God. Kodwa ukuxoxisana noma ingxoxo oba nayo noJehova. Yabona mina ngubaba. I am a father. Angisabi ke ukuthi ngubaba. And I'm not afraid to declare so. I'm not a Angisufuthi boyfriend. umfana ngubaba I'm nje. not a boy, I am a Angisabi father. ukuthi ngubaba. And I'm not afraid to state Kodwa that I'm a angibabi. father. But I am not Sizwana bitter. bazalwane. Amen. Abantwana bami bayazi ukuthi ngubaba. My kids know that I am a father. And abantwana bami njalo mangabe bangibiza bathi baba. And when my children refer to me, they refer to me as dad. So asithi abantwana bami bayadlala ngale ngaphandle. Let's say my kids are playing outside Mina ngime lana. and I am standing here. And ivoice yabantwana bami ngiyijwayele njalo uma bathi baba ngiyazi ukuthi lona uKayla. I am used to Lona my children's uSean. voice. Even when they call Lona out to uLi- me, the I'm able expression. to The distinguish more their bathi voices. baba, the more ngijwayele ivoice yabo. Isikhathi But belibe there's a bengibiza voice ngobaba, I get used to eyahlukile, their voice. And then eyenza there's a ukuthi different umntanami voice makangibiza ngale that ngemuva. happens and my child calls me at the I-interpret back. endlebeni zami ukuthi manje akathi baba nje uthi sengiyakudinga. It's not just saying my father, but NoNkulunkulu they're showing unjalo, that they kumele need alijwayele me. iphimbo That's how lakho. God is. He needs to get used to your Kumele voice. alijwayele iphimbo He needs lakho. to get used to your voice. Sizwana bazalwane. Amen. So asizi emkhulekweni We do not only come to but pray, siza sithandazile sizothandaza. but we come already have prayed to also pray again together. Siyezwana bazalwane. Amen. Ngalesikhathi uthandaza ekhaya. The time when you pray Kuvuka at home, into ngaphakathi kuwe. there is something that is econnecta ignited nalento inside of you oyithandazele. that connects you So to uma whatever ngabe you have ufika prayed lana for. Whenever awulindi you nokuthi arrive in this kushunyayelwe venue, you do not even ngoba wait for the impendulo word to be yakho ikule preached ashe eseduze because your kwakho. heart is in this Impendulo yakho is usher just room. in a song And abazoyihlabelela. your answer is in the song which is going to be sang. Sizwana bazalwane. Are we clear in that? Sisawalka ngithi As we are walking, asikakafiki kunature kaNkuluNkulu. sisahamba sikakafiki kwindalo yakhe. And nayi enye into ekumele ukuthi uyazi. Here's another thing that While you you need are to know. praying, Usakhuleka. umkami izola sashumela bazalwane ukhulume ngenhliziyo angithi. My wife ngasikhathi Psalm she was 20 verse praying, number she 4. spoke about the heart. Psalms number 20 verse Amahubo 20 uverse number 4. Psalms 20 verse 4. Uthi ngalesikhathi ukhuleka ithi ngithi uNkulunkulu impendulo yakhe ikuphi? He says whenever you pray, where does the Lord says Ayikho the kulento answer is? imemeza kakhulu, ayikho kulomsindo. It is not in the noise or the But shouting. isenhliziyweni But ukuthi it is found in your uzokuphendula heart. according to the desire of Lithi your heart. uNkulunkulu will grant you according to the Sometimes heart's siyafika la desires. sibanga umsindo. Sometimes we come here and Kubonakala we ngathi just make a noise. sesithandaza kakhulu, kubonakala ngathi khona into And we seem like we are praying a lot than others, but we are doing nothing. Lento esiyishoyo Whatever we are ayisondelene saying nale It's not esenhliziyweni. close to what is in our heart. Sizwana bazalwane. Asibukeni ke Matthew 6 uverse 6. Matthew 6 verse 6. Where do we start? Siqala kuphi ke? Uthi ungena ekamelweni, You enter into your room uvala umnyango. and you shut the door Bese behind you. uyakhuleka kuNkulunkulu Then you osekusithekeni. pray to your God Bese lo who's in uNkulunkulu secret, uzokuphendula phambi and your kwabantu. God will reward you openly. Sizwana bazalwane. Amen. So asenzeli abantu masikhuleka We are bazalwane. not doing it to be seen by others whenever we pray. Asisebenzisa ama emotions. We don't use our emotions. You go to your secret place. Kodwa siye endaweni yethu eyimfihlo. Can I testify? Othi ngifakaze. Ngelinye ilanga Some other day, bengingasebenzi bazalwane, ngike ngangasebenzi. I spent time not being Sebenza employed umkami ayi-1. and only my wife was employed. Ngalesikhathi angekho asemsebenzini, When she was gone I to was work, cooking. mina bengisala ngipheka. Mangithatha ukudla ngikufaka ebhodweni When I inyama. took the meat Ngakhumbula and ukuthi put le it in nyama the pot, yokugcina. and I remembered that this is the last meat that we Ngakhuluma have. amazwi ngathi uNkulunkulu abantwana bami bazodlala. And I spoke the words and Ngibala said, "God, what amalanga are my ukuthi children umkami going to uzohola say?" nini. Because I was counting the And at the days moment until I her started next salary praying, payment. Ngizwa Mangasikhathi ngisakhuleka, Ngezwa uShona gijima azongena ekhishini. I heard Sean running into the kitchen. Wathi baba umakhelwane uthi ngikubize. And then they said, my neighbor said I must call you. Uma ngiphumela ngaphandle. And when I went Umakhelwane wami outside, uphethe amaplastiki enyama. my neighbor had bags full Seyakhala of uma meat. ngiza kuye uthi mfowethu. They are crying when I came Ngiyazi and say, ukuthi my njengendoda brother, uzobona ngathi I ngiyakululaza. know that as a But man you would ithathe think le that nyama I'm yedini. putting your ego down, uNkulunkulu ukhona but there bazalwane. is God. uNkulunkulu ukhona There is bazalwane. God, believers. uNkulunkulu ukhona There is bazalwane. God, believers. Matthew 6 verse 8. Matthew Uthi 6 verse uyakwazi 8. He says he esikudingayo. knows everything that Singakusho we need nokusho. without us even pronouncing it. So yini oyifunayo? So what do you want? Uyakwazi esikudingayo. He knows what we need. But ukuthi uyakwazi akusho ukuthi uzosinika. But just because he knows it Ufuna doesn't sithi mean we ufuna- do not, he ufuna will not give sisho us. before azosinika. But he wants us to say Uthi it ngelinye before ilanga we uthi can uJesu kubafundi give us. bakhe, Jesus says to "Aninakho his because disciples, aniceli." you do not have because you do not ask. Sizwana bazalwane? Are we So clear? kumele ukuthi sicele kuNkulunkulu We need bazalwane. to ask from God. But sometimes sicela kabi. Sometimes we ask amiss. Ake nje uyicabange nje uphambi kwabantu. You must just think about this when you're in front Ufuna of people. ukukhuluma noNkulunkulu. You want to Ufuna speak to ukucela God. into And you oyidingayo. want to Yabo. tell And him your sometimes need. unamahloni nangayo ukuthi wena Sometimes you are even unesidingo ashamed sayo. But that le you nto have such a uyayidinga. need, but then you Usabuka need it. abantu ukuthi bazothini. But you are looking at what are people going to Akubuyele say. kuMateyu 6. Go back to La Matthew kathi khona 6, ngena where he ekamerweni. says, enter into Uvala your room umnyango. and close the door Ukhulume behind you noNkulunkulu wakho and speak to your osekusithekeni. God who is in secret, Uzokuphendula phambi and he will kwabantu. reward you openly. Bazalwane sisawalka ngithi. We are still walking. Okay, believers. lama step la engiwashilo ne These are bazalwane. baby steps that I spoke about, Aveza ini? which reveals Inature yakhe what? ukusebenza kwakhe. Indalo yakhe nangendlela asebenza ngayo. Awukwazi kumphaphela. You cannot be too forward to him. Awukwazi You kumphaphela. cannot be too forward when it comes to him. Lento yokuthi ngene ekamerweni uvala umnyango. This thing of saying you must enter your room and close Iyakuthoba the door, kwawena. it humbles you Usuwedwa also. lapha. You are only with him. Ayikho into ekwenza ukuthi ube namahloni. There is nothing to Yabo. make you feel ashamed. Makuthi khala If you uyakhala. want to cry, you Yabo. can just Ukhuluma cry. okusekujuleni kwenhliziyo speak whatever is in the depth of your Ikubisela heart. back kulento yokuthi yena uzobheka It brings inhliziyo. you back to what that fact that he will search out Even your what you heart. utter. Nalokho Yabo. Kusuka okuphimiselayo. ekujuleni kwenhliziyo It comes from yakho. the depth of your heart. Siyazwana bazalwane. You know sometimes I cannot pray in front of my children. Ngesinye isikhathi angikwazi ukukhuleka phambi kwabantwana bami. Ngoba kunezinto engithi mangabe ngikhuleka ngazo ziletha inyembezi. Because there are things And when I I pray cannot about they explain it cause to me them to ukuthi why cry. I was crying. Ngingakwazi ukubachazela ukuthi bengikhalelani. Yingakho most of the time That's uma why ngabe isikhathi esiningi, kune drama le bahlale bakhuluma if there's ngayo. this drama I they cannot speak explain about, it. engingakwazi Because uma ngingena ukuyichaza. emotweni ngichachazela Whenever I ushona enter ngibuza, into my "Hayi car when baba, I'm hayi baba," shaking, angazi ukuthi ngizothi ngiphethwe I do yini. not even know I do not even know how to explain what is wrong with me. So uNkulunkulu ukhona bazalwane. There is God, believers. uNkulunkulu ufuna simthembe. And God wants us to trust in him. Ake sibukeni the woman with the issue of blood. Asibhekeni lo wesifazane wayenesimo somopho sokopha. Umkhuleko wakhe Her prayer, kwakungasinto enkulu. it was Uthi not a lot of words. uthi if I can see Jesus Uthi uma ngabe nje ngingambona uJesu bese ngithinta umphetho and wengubo just yakhe touch the hem of his garment ngizophola. and I know I will be healed. Ngizophola. I know I will be healed. Iproblem yeBhayibheli bazalwane The problem with the Bible uma is ngabe ufunda this thing yenza ngathi it was an event yelanga eliyi-1. whenever we read it, it But makes it seem like ngiyathanda it was a mangabe single day's uqhathanisa event. amaBhayibheli amanye ama-translation athi she keep on saying. I love when I see other translations athi wayelibe eshilo ethi So that is intercession. ilokho ke esikubiza ngokukhuleka. That is prayer. Ilokho esikubiza ngomkhuleko. And noma ngabe afika uJesu lapha When Jesus comes that there, woman did not pray before lo Jesus. wesifazane akazange akhuleke phambi kwaJesu. So mangabe uzukhulekile When you come already have awuzukulindela prayed, umpostoli kuze aze adeclare. you won't even wait for the Angeke apostle to uzulindele the declare. prophet kuze aprofethe. You won't even wait for the prophet to prophesy. But when you touch Uma ngabe uthinta nje, the usher next to you, uthinte leli usher Le eliseduze speaker lesi kwakho. esikhulumayo. Even the very speaker that is Your answer emitting is already sound, there. everything will be clear. Sizwana bazalwane. Amen. Kahle kahle kumele uyikhulelwe. In actual fact, you need to be Into pregnant oyifunayo. with whatever that you want or need. Kumele uyikhulelwe into You oyifunayo. need to be pregnant with whatever you need. Kufana nensindiso, bazalwane. It is like Insindiso salvation. asikwazi ukuyikhuluma nje. We cannot just Lithi speak about iBhayibheli salvation. asenze abantu babone. The Bible Lento says kumele we ukuthi must ibonakale work it kithi. out and manifest The it. will of God kumele imanifeste kithi. Intando kaNkulunkulu kumele ivele in us. Singasakhulumi thine ngayo, but ibonakale Not kithi only bese speak kusho of abantu it, but it ukuthi must be siyambona seen through uNkulunkulu us. wampostoli. And people declare that we can see Siyambona the God of the uNkulunkulu wale apostle. bandla. We can see the God of this church. Kanje ngoba nje ubrother Ayanda bekakhuluma Just la. like Brother Ayanda was speaking That is the here. will of God. Yileyo-ke intando kaJehova. That is the nature kaNkulunkulu. Yileyo-ke indalo yakhe Uyazibonakalisa. uJehova, that he reveals Sezwana, himself. bazalwane, uma ngabe simphakamisa yena Whenever we thina lift him sehla, up and we humble ourselves, yena uyayiveza. he is able to reveal himself. So ngiyacela, bazalwane, ngiyakuthanda ukudemonstrate. I love demonstrating. Ngiyakuthanda ukudemonstrate. I love demonstrating. Intando kaNkulunkulu, yonke into esiyikhulekelayo, bazalwane, Everything that we pray for, it is in his will. yonke into isentandweni yakhe. And ubese uyaphoqeka ukuthi And asinikeze. then he's enforced to hand it over to us. Mawufunda uJohn 15 uthi hlalani kimi. If you read in John 15, he says, "Abide in me Namazwi kami kini. and my words in you." Bese kuba nestatement esithi niyocela noma ngabe yini. And then he says, "You will ask of anything." But uma ngabe uyifunda lento awuboni ukuthi le statement singena kanjani. Kodwa If you read this, you do not know where the statement lesi comes statement from. esiphoqekile ukuthi sibe lapha. But that is an enforced statement to be there. Because mase kuhlela amazwi akhe kuwe. Because if his word abides in Then you, sekumele ukuthi lento yenzeke noma now kanjani. him answering has to happen. Athini amazwi akhe, uyawazi? What does his word says? Do you know Uthe what yena his word uNkulunkulu says? othembekile He says that he is nothembisile. a faithful God and the Uthe one who ngeke makes promises. asiyekelele. He says he will not leave Uthe angeke us. avume unyawo lethu He says he lushelele. will not Uthe forsake us. nangemivimbo yakhe He says by siphilisiwe. his stripes we So were why kumele healed. ukuthi sigule? Why then are we In the book of sick? Exodus uthi uma nilalela Kwincwadi nokulalela, ka-Exodus, he says, I if will you make sure listen ukuthi and hear lokwehlela my abantwana word, baka-Israyeli I will make sure akunehlela nina. whatever comes from the children of the Israel will Kusentandweni also yakhe descend ukuthi lento upon you. ingenzeki kithi. It's That is his will. intando yakhe. So we don't have to be sick, Ngakho bazalwane. akumele sigule. So we don't have to be sick. Akumele sigule. Into eyenza ukuthi sigule What causes us to be sick ukuthi si-operate kakhulu is enyameni. the fact that we operate so much on the flesh. So we have to move Kumele ke siqhubekele phambili. to the spirit being. Sihambe njengabantu Le bomoya. uNkulunkulu asifuna sibe yiyo. Labo God wants us Genesis to be. 1:26. Genesis 1:26. Uthi asenze He umuntu. says, "Let us make man." Hayi umuntu nje. Not just an ordinary Lo man, muntu asifuze. but this man must be likened to us. Can I demonstrate, bazalwane? Uthi nginivezele lo mbono. Ngiyathanda ukudemonstrate. Ngicela abantu abayi-3. I'd like I to just call wanna show upon three something. people. Ngicela abantu abayi-3. I'd like to call upon three people. Ngiyakuthanda ukudemonstrate nebazalwane. Ngithe ngiyakuthanda ukufundisa I said I love teaching. kancane. Uthi asenze umuntu. He says, "Let us make man." John 4. UJohn 4. Uthi uthini? God is spirit. Uthi uNkulunkulu ungumoya. So mangabe athi asenze umuntu, When he says, "Let us make man," wayekhuluma ngaye. he was speaking of himself. So ngoba yena ayi spirit. Even So so, into as he's a yokuqala spirit, the first thing, therefore, uma ngabe adala umuntu, when he created man, ayenza ukuthi ibe khona wadala the spirit. the first thing he created was that the spirit must exist. But kwaba nenkinga la. Then there was an issue with that. Because uNkulunkulu akasebenzi la kungekho khona umuntu. Because God cannot work where there is no man. uNkulunkulu ufuna umuntu ukuze God asebenze. requires man so Because that he yena can do ngoba his work. awumoya akakwazi ukwehla awumoya. Because as a spirit, he cannot azophila descend as a emhlabeni, spirit asebenze to live on emhlabeni, enze earth and izinto to work in emhlabeni. earth and to do whatever he has to do So on noma the earth. sekawudalile umoya, but As he has there was still a created the problem. spirits, kodwa kwakunenkinga. Because lento ayidalile ifana Ngoba naye. whatever he has created, it was But likened bekafuna to into him. azokhona ukukhuluma But he kuyo. wanted something that he Into could azokhona speak ukuhlisela unto. izinto kuyo. Something that he can release Into whatever belongs to him azonikezela unto, kuyo. and something he can give unto. So there was still a problem. Kwasekunenkinga khona la kushoda khona. Lithi ke wasuyambumba umuntu And then he said he created man waba yisidumbu. and he made him into a form or a body. So kunabantu badaliwe There are people who are created, mara baphelele la. but this is the level which they ended at. But injongo kaNkuluNkulu bengasiki ukuthi But baphelele the la. purpose of God was not for them to end in that stance. But baphelele la. But this is where they are at That's why currently. bazalwane mina angisabi ukusho ukuthi idlozi alikho. That's why I'm not afraid to say that there's no such thing as a medial spirit. Ngoba umuntu ngaphandle komphefumulo kaNkuluNkulu uyisidumbu. Because a person without the spirit of God is as good as dead. And isidumbu akusile idlozi. And a dead body is not an ancestral spirit. Yisidumbu. They are dead. Hayi yena ngiyabekisa bazalwane. Hayi yena ngiyademonstrate kithi bazalwane. So bese lithi iBhayibheli bazalwane, Then the Bible says, uNkulunkulu wase uyamphefumulela umuntu. then God breathed into man. Wase uba ngumphefumulo And then ophilayo. they became a living soul. Kwase kuba ngumuntu ophelele. And then this became a whole So person. when God's given instruction, When God enikeza umyalelo, akakwazi ukukhuluma nesidumbu. you cannot speak to a corpse. Akakwazi ukukhuluma ngapha He cannot emphefumulweni. speak just to the soul, But ukhuluma in the spirit. but he speaks to a spirit. Yabo. Kamnandi kanjani? Ufundisa kahle mos bazalwane. Amen. So uma ngabe ispirit When the spirit sinamandla sidominate inyama. has power to Ama dem- feelings ngapha, inzondo ngapha, the umona hate this side usebenzi. and envy this side will not be able to work. Niyibona lento? Amen. But lezi zinto eziyi3 ziyaphikisana. But these things, they are in contradiction to each other. So that's why lo kumele ukuthi ahlala alert ngasonke isikhathi. That's Lo why kumele the ukuthi spirit always has to be more alert. kumele ayifide ngezwi, kumele akhuleke. That's why they need to feed themselves with the word and in prayer. Sidumbu nje. The corpse. Abazalwane ningahleki. Angisho kuye. Ngiyabekisa ngithi It's bazalwane. just an example. So kukhona enye into engifuna ukuyenza There's bazalwane. something I also want to demonstrate. Ngicela le indwango lezi enisebenzisayo uma ngabe Can I please have one of the nivala ushering abantu cloths? babathandazelwa khona into engifuna ukuyenza bazalwane. Just want to show you something. Ngicela nje le indwango zibe Can I yi3. have the Ngifuna ushering ukubavala cloths? amehlo. I want to blindfold them. Ngifuna ukubavala amehlo I khona want into to engifuna blindfold them ukunibonisa yona because I want to bazalwane. demonstrate something. Ngifuna ukukubonisa ukusebenza I kaNkulunkulu. want to show you how God works. Ngicela ubavale amehlo boyi3. Angifuni babone bazalwane. Please blindfold the three of them. Angifuni babone. Yeah. Ngicela ukuthi nibambane ngezandla ne. Ngicela umbambe ne. Khumbula ukuthi wena umoya ngithi. Umoya uyahola bazalwane. Umoya uyahola, nguyohamba phambili angithi. Isidumbu sihlala siyisidumbu. The corpse remain as a corpse. Lana kunomona, lana kunama And feelings, here there lana are all the feelings, kunenzondo. including jealousy and hate. Yonke into la. Mangabe And nje all athi the bad things uyazonda, that uzonda la. Makathi Whenever he hates, he hates in the soul. Yabona nje makathi angimthandi lo. When he says, "I don't like this one," that is the soulish realm speaking. Lona uphethe konke lo. This one contains all the Nguye lona information. othe we must have dominion. Lona kuyena omele aphathe, Nguye lothe abuse. asibuse. This is the Nguye one that lothe has sinikeziwe to igunya dominate. phezu This kwakho is the one konke. who's given the authority above all things. Yeah. So bathi buka ke into eyenzakalayo But look empilweni what yakho, happens in your life emshadweni and in wakho, your marriage ekhaya kakho, and in kubantwana home bakho. and in among your children. First Thessalonians. AbaseThessalonika bokuqala. Yeah. Uthi uMpostoli Paul ningawucimi umoya. Apostle Paul says, "Do not quench the spirit." Ningawucimi umoya. Uthi do not quench the spirit. Ngoba uma ngabe nenza njalo, Because if you do so, iyashintsha iorder kaNkuluNkulu. the order of God then changes. Le iorder kaNkuluNkulu. This is God's Indlela purposed uNkulunkulu order. enza ngayo. This is how God meant things to be. Ukuthi ufuna ukuthi kuoperate kanje yena uzokhuluma la. How he wants things to operate, that he will speak on the spirit. Lona a overcome umzimba ngoba And the awunamandla spirit will awunalutho. overcome the body because the body Aphinda has no power. overcome And the also soul, this overcome side, the soulish ama realm. feelings. And which are the feelings. But uma ngabe nicima umoya, But if you quench the spirit, iyashintsha iorder then the kaNkuluNkulu. order of things of Bese especially of nilida God ngama changes. feelings. Then you lead with your emotions. Sizwana bazalwane? Amen. Uma niqala ni-leada When you ngama-feelings, start leading with your umoya feelings, uyathula ungasho the lutho. spirit keeps quiet and says nothing. Niyizwa lento bazalwane? Okay, buka ke. Kunalomhlabelelo othi usathane simnikile amathuba enhlizweni kepha umoya simcimile sekumnyameni phefumulweni kusempilweni yakho kuso. That's how your life is and in your spirit, in your soul. Ngiyacela nje kancane soft bazalwane, kancane nje soft. Khona into engifuna ukunibonisa yona. There's something I want to demonstrate to you. Usathane simnikile amathuba enhlizweni. Uyangibona? Awungiboni? Uyangibona? Uyangibona? Ngacalaza mfethu. Ngicela ukuthi ubalide ne uye ubahambise ku Prophet Nomkhosi. Please lead them to Prophet Nomkhosi. Ubalide ubase ku Prophet Nomkhosi. Please lead them to Prophet Nomkhosi. Tell umoya, tell umoya, oyingcwele phezu kwabantwana uso wakho umsebenzi libajazwi. Kunjena ke. This is how it is. Yile into eyenzakalayo This empilweni is what yakho. happens in your life. Yile into eyenzeka emshadweni This is wakho. what happens in your marriage. Uthi umpostoli Paul ningawucimi umoya. Apostle Paul says, do not quench the spirit. Nizolimala. So bazalwane, angeke uze ufinyelele You cannot reach, eqinisweni lonke you cannot reach the lokwazi complete truth ukusebenza of kaNkuluNkulu, knowing how God works imvelo yakhe and his nature and his will, nanentando yakhe kungekho la ucathuziswe khona. without you having taken That's why baby iBhayibheli steps. lithi babambelela ezifundisweni That's why zabapostoli. The Bible says that they listen to the Nasekuhlanganyeleni, teachings of the nasemkhulekweni. apostles and to prayer and to fellowship. So the moment you disregard umpostoli, Ngesikhathi umshaya indiva Ulahlekile. umpostoli, that's where you lose it. That's why le bandla lisamile ngalendlela bazalwane, That's because why even the church nathi is still standing sibambelele as noma it is. sisekudeni. It's because we are We know holding ukuthi on, ukhona even though ubaba. we are far We away, know knowing ukuthi that we ukhona have our umama. father, knowing that we have our mother. Sizwana bazalwane. Amen. So sometimes asidingi izinto ezinkulu bazalwane. Sometimes you do not need a lot of things. Sekuhlotshisiwe kwaba kuhle. With all this decor and everything has been decorated looking all Ulekhe nje nice. into encane, Uvele ushodelwe nje just by a small thing. iorder kaNkuluNkulu empilweni Ukuhleleka yakho. kwaJehova in your life. Because uma ngabe kune order kaNkuluNkulu, Because if there is order cannot of go God, wrong. ngeke uzukwazi ukuthi uhambe Uthembisile ngendlela uthe he will engasiyona. direct our Ngoba steps. yena he has promised ukuthi Uthe ngeke ngize uzoqondisa nginiyekelele, indlela ngeke zethu. ngivume unyawo lenu He says, I lushelele. will not allow NguJehova for you to othembekile. slip off because I am a trustworthy God. Sizwana bazalwane. Are we clear, believers? So ngiyacela bazalwane nje, Umpostoli ukhona ngaphakathi kwethu. So I ask that even as the apostle is Umama among ukhona us, ngaphakathi kwethu. and our prophet is among us, Uyakwazi okwenzeka ekhaya kini. she knows what is Uyakwazi going on at okwenzeka your empilweni home, yakho, uyakwazi and they know okwenzeka what's going on in your emndenini life, and they know what's happening in your family life. Awudingi ukuthi thina You sikukhumbuze. do not need for us to remind you. Namhlanje unikezwe ithuba Today you've been lokuthi given nje an uNkulunkulu arestore opportunity izinto that empilweni God to yakho. give a restoration Ukuthi unto the your prophet life. of God akhulume nje amazwi okuphila That empilweni the yakho. prophet of God to speak words of life unto you. Singema ngenyawo We bazalwane. can all stand on our feet. So la ume khona, you can take a step forward. La ome khona ungathatha Ukhona umgqathi ubaba. usondele phambili. Ukhona umama, We have ba our restore prophet and our izinto apostle. empilweni yakho. Ukuthi Uyazazi izinto bebuyisele the things in your ezikhalisayo. life. You know the things that are Uyazazi causing izinto you to cry. ezikuhluphayo. You know the things that are bothering you. Uyazi ukuthi wena ulekha You kangakanani. know just how much you lack. uNkulunkulu nje ufuna ukukurestore God namhlanje. just wants to restore you today. Bengibheka ama video the way kudlalwa ngakhona ngoJesu, ngibonile nase Emelo batete isiphambano bandlula ngasethusi I balandelana saw bathi the nangu videos where they Jesu. are mocking Jesus. There are some who are even carrying the cross and they're saying, "Here's your Jesus." Le event le bazalwana ayisiyokudlala. This event is not a plaything. Ngijabule kakhulu izolo ubaba mangaba emphasize ezinye izinto I'm la glad. I was ukuthi glad when the apostle emphasized some things here. sizohlephula isinkwa lithi iBhayibheli That we are here to break babambelela bread because emfundisweni the word says that zabapostoli they held on to the teachings of the ngokuhlanganyela apostles nangomkhuleko with fellowship and bebhizi through prayer, behlephula isinkwa breaking the because the bread. bread lesiyihlephula Ngoba yiyo le isinkwa that eyisinkwa we are sokuphila. breaking, it is the bread of life. Izolo mangabe sisadla i-Holy Communion Yesterday, as we were partaking in nesinkwa the Holy besidla, Communion, besingadli the isinkwa bread nje. we were eating was no ordinary bread. Sometimes Ngesinye isikhathi, akusile nto oyizwayo It's not what ezokuphilisa you but hear ukuthi that wena will make you ubonani. well, but Mangabe what you usabona see. umpostoli nje If you just see njengoba an uHlatshwayo ordinary awukamboni apostle as umuntu Mr. kaNkulunkulu Hlatshwayo, you're not seeing the man of God. Ulahlekile. That's where you have lost it. uStefan wabamkhanda When ngamatshe Stephen was stoned, uthi ngibona amazulu. he says, "I see the heavens open." So yini oyibonayo What do you namhlanje? see today? Because lento oyibonayo Because whatever you see, ingakuphilisa futhi it can ingakubulala. give you life and it can also kill So you. kunezinto ekumele ubambelele There are things kuzo. that you are supposed to hold on Sekwenzekile unto. konke, With all the things that kunezinto have ekumele ukuthi happened, ubambelele there are kuzo. things that you are supposed to hold on to. So ngiyacela bazalwane, So I plead with you, believers. if you need nje ukuthi ku restore izinto empilweni yakho, Mangabe udinga i-order ukubuyisela kaNkulunkulu kwezinto, even the order of ibukeka God. njengento encane kakhulu It bazalwane. might When I was look as something so demonstrating small and bekuhlekisa, insignificant because I was demonstrating, everyone was laughing. but if ungabuka impilo yakho kudala wena ukhulekela izinto But if you kungenzeki can look lutho. at your life, there is a long time you've been praying for things to Dala wena happen, but ungena nothing is amasonto manifesting. kungenzeki But lutho. you've been going to different churches and nothing was happening Because bowulandela abantu abampumputha njengawe. because you were following the blind like yourself. Ukhona umpostoli bazalwane. There is the apostle. We have the The apostle. prophet is in the house. Sinaye futhi umprofeti. Take a step forward. Sondelani ngaphambili.